Onorá dhoilla gorola manúic dekíle añárar gor hotá añárattú mone hoibo. E gór yíanolla añára aijja 9 bosór bála duk faidde. Te añára ar beci táibolla no sai. Añára hórator muhtáj no, añára háile mari refugee de no de. Añára safety security laite to añára refugee de. Añára hórat no sai ni, ar añára deccanot añára zaibolla sai. Fura Rohingya zatir hoilla súe de endilla gorí ekkán hotá hoiyé Rohingya leader Moloi Soyedullah sáf. Moloi Soyedullah sáf, onoré becá-becí cúkuriya añára fura Rohingya zatir torfóttu. Kiyólla buli hoilé, añára fura Rohingya dilor hotá ziyán, yían one aziya midiyat mazé aiyóre share goijjó de yíanolla. Keén hoilla súe de hotá, onorá górbarir mazé táko de óile añáráttu añárár góror hotá monot foré, sogór faní rakí nofári, eén hoiyóre midiyar mazé Rohingya leader-e hondilla emotional bábe zahér goijjé. Híyar baade aró hoiyé de, añára toitta sára loi Bangladecór mazé refugee hísabe así de yían, añára kúciye así de noó, añáráttuno górbari accíl, añára safety security-r karone, añáráttu safety nái de, añára zibonor life-or zindigir honó dam nái de híanolla buli, aziya añáráttu Bangladecór mazé refugee hísabe táki zagói foijjé, eén hoiyóre midiyaré Moloi Soyedullah sáfe zanaiyé. Hotá yían fottí eggúa Rohingyar dilot mazé gañtí rakón saá, kiyólla buli hoilé añára fottí ezzone zani de, añára honíkiya hái loi nofaríyoré Bangladecót refugee hísabe así de noó. Añára safety security-r karone aziya Bangladecór mazé refugee hísabe táki zagói foredde. Ze zagat mazé añárár zindigir safety nái, ze zagat mazé añárár fuain-zíaindor zindigir safety nái, ze zagat mazé añárár maa bóinor zibonor safety nái, hé zagat mazé táki nofári de hétolla bóliyoré aziya Bangladecór mazé refugee hísabe táki zagói foijjé de. Fottí eggúa Rohingyare aññí aros goríyum de, ze honó báiyain, ze honó bóinain, kiyó zodiyóre midiyar muúntu ba honíkkáre request goródde óile, sóbse age hoibá de hotá yían óilde, fura Bangladecóre eén, Bangladecór pablikóre, Bangladecór sórkaroré, híyar baade zedún NGO ókkol añárálla bóli, añára safety-lla bóli ham gorér, taráre becá-becí cúkuriya. Kintu onorá añárálla becá-becí goijjó, dekídde muúmikká yó goríba de endilla dahá zar. Kintu añárár last request yían óilde, onorá añárálla bóliyoré ar bilkúl hoctho nogoríyo, añárálla ekkán be onorá hoctho goró, ekkán be onorár brain-oré añárálla bóli hóros goró, híyan óilde, keéngoríyoré añárár decót mazé añáráre safety security loi nizor hókkan loiyóre nizor decót mazé fathái di faribá, e sinta báfanagan onorá first priority mazé rakó. Eén hoiyóre onorá fottí eggúa Rohingyaye cúzuk fodde óile request goríba. Zendilla añárár Rohingya leader Moloi Soyedullah sáfe midiyar mazé hoiyé. Cúkuriya onoré etún fon hóborgan saiyó de híanolla. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.